Shalom. Amuna hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Lasi tutudo rohanami majakon haroromuna di bagasan holong ni rohani Yesus Kristus tuatai. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Lumo bima tuaka dongan nami na apalaon dope rap dohot hami marsaur di bagasan permingguota di gerejaun. Anggiat ma parsaurata sadarion makorhon las niroha do dame di bagasan ngulut tabe tau hasangapon di tuhata Yesus Kristus atong pohom mahita mertangiang mahita di bagasan roha tabe. Amin. Tapuji Tuhata marede hita. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia,
namano palangit do tanoon. Amen. Martua do halak nama naon di pangunjunani, aidung tau ibana, jaloon nama tupal hanguluan, naung di parbaga-baga tu akan holong roha di ibana, haleluya. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala para siroha nasumurung, tung nama notong do holong ni roham, nama do mauliate dohami tuho, ala naung diramoti ho hami ganup ari, rasi rasa sadarion, jala di basa-basaon ho tuhami berita nauli, nasian anakmu, Yesus Kristus, nama ngalehon ngolu, si saliling-liling na tuhami, nama ngido mahami tuho ale Tuhan, saibahen mahatam na badiyai, gabe sulu-sulu di ngulu nami, urupi mahami, asa di bagasan las ni roha hami, maka nguluhon hatami, satu ujung di ngulu nami, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatane debata, patujolo ni jamita, turpuk tu ari minggu sadarion, ima natar surat di buku Heber 10 tolu, mamuka di ayat sada satu ayat tolu, sajaha mas soring manang responsoria di ayat na patuluhon nanon rahmat jaha mahita. Manotong maholong ni rohani dongan.
rapap. Ingot hamu ma akana tarhurung songon narap tarhurung songoni akana tumaon napur. Aido dohamu di bagasan daging olat nido sahatna. Martua ma akana umbege hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Kadongan nahi naholongan di bagasan goar ni tuhata, tapa jono ma tu debata di bagasan unduk ni roha, tatopo ti mado satta tu debata amatai, jala tapangidu ma tu ibana di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus, asesaan ni do satta. Ali debata amanami na di banua ginjang, Tuhan pargogo na suhatu dosan jala parholong roha, Tuho dohami madok mauliate ala ni holong ni roham, na manotong ro di saliling nililing na. Marpamuati maroham mernida sude dosa nami, jala sesama sude pangalosion nami maradopon hatami, alani bakko ni hajol maun nami asi maroham dihami jala sesama sude dosa nami dohot pangalosian nami asataru lihami dihanguluan nasitong jala manotong di bagasan holong ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa dogma tu nasida songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah tung na solomo doro haku mida hamatian ni halak parjahati soikon mida hamu mulak ni parjahati tumadikon dalan nai nian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna akana jahati buasa tung tagonan mate hamu ala pinopar ni Israel asangapon ma di debata na diginjang. Teruskan
Atani debata nagabe ruhut di ngulu na imbaru di bagasan minggu tasadarion imana tersurat di buku 5 Musa 10 sada ayat sada songon ma hatani tuhatta di baheni ikon haholongammu do Jahoba debatam jala radutanmu panguluion tuibano akka aturan nape akka uhumna do tonana saleling ho mangulu ido sahatna tong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata saya bergugui mahami mangulahun nahombar tupatimi idakon maha porsiao tai songon na hinatidakon nidongata saha porsiao di portibion rap madok mahita au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na manuk langit do tan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasade imana tubuhon ni si Maria nagabe diabean santon di porbadila andorang suatu ido tuhatta nama nau naberni di pengumuman ni silatus nama tetap pasal do ibana di hau pinorsil jala tua tuan maturu dung di tangan namula mangulu dari patulun nama naik tu surga lahun di siamun dari pada Jahoba amanai pargogo nasu di si bayang benglos mangumi halak nama ngulu do namate au porsia di pon di perbadia jala adong sada huria atau panyala Kristen akan abadia do dia sesani dosa do dihatai namando
mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mati. Do di hanguluan nasor sudah. Amin. Tabigema titing di minggu tasadarion, maparjolo, na melayani, na berkhotbah, inang fikar martawuli manurung STH. Paduahon, ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu 24 Oktober 2021, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB dan live streaming sekolah minggu pukul 09.45 WIB. Patuluhun, berita duka cita telah diwartakan di Minggu tanggal 17 bulan Oktober 2021. Poin yang keempat, berita kedua pemberkatan pernikahan. Hendak menerima pemberkatan pernikahan saudara-saudari Nio Meida Saragi, putri dari Bapak Danrus Saragi almarhum, Ibu Lamria Boru Aritonang, alamat Jalan Saudara, Gang Pagar Batu, nomor 7C Medan. Anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, Sektor 3. Dengan saudara Fauji Purba, putra dari Bapak B. Purba, Ibu M. Boru Sianturi, alamat Jalan Selambo, Keramat Indah, SMA 21, anggota GPP Jemaat Khusus Marturia Selambo Medan. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 30 Oktober 2021 di GPP Jemaat Khusus Marturia Selambo Medan, masuk pukul 10 WIB. Palimahun, pelayanan sakramen baptisan kudus. Pelayanan sakramen baptisan kudus di jemaat kita akan dilaksanakan pada hari Minggu 31 Oktober 2021 pada kebaktian siang. Bagi warga jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis, agar mendaftarkannya dengan membawa surat pengantar dari penatua sektor masing-masing. Bimbingan atau marguru dilaksanakan pada hari Kamis 28 Oktober 2021 pukul 17 WIB. Ponopon bakti bulanan. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI Air Bersih Medan agar memberikan persembahan bakti bulanan setiap bulannya. Papituhun, amplop diakoni sosial sesuai dengan proja diakoni pelayanan diakoni sosial jemaat, baik untuk diakoni sosial sakit, duka cita, dan paket janda, duda, dan yatim piatu disalurkan melalui hasil persembahan amplop diakoni setiap bulannya. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI, Jemaat Khusus Air Bersih Medan akan memberikan amplop diakoni sosial setiap bulan. Pawaluhun, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 24 Oktober 2021, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal jemaat. Pasiahon, gerakan Rp10.000 GKPI Kantor Sinode. Sesuai dengan surat masuk Kantor Sinode, maka telah dibagikan kepada penatua sektor atau dapat diambil di depan pintu masuk gereja kita amplop gerakan Rp10.000 untuk mendukung pekabaran Injil dan diakoni GKPI Kantor Sinode. Berita jemaat tambahan. Pertama, telah menerima pemberkatan nikah Saudara Nugraha Ronaldo Sabam Simorangkir SEAK, putra dari Bapak Dr. Meno LC Simorangkir, Ibu Dr. Ramaya Boru Sregar, alamat Jalan Air Bersih Ujung Medan, anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan Sektor 6, dengan saudari Maya Feni Boru Arwan SPD, putri dari Bapak Manapang Arwan almarhum, Ibu Tiaman Boru Tampu Bolon, pada hari Rabu 20 Oktober 2021 di Gereja Masei Advent hari ke-7 Sidang Menteng, Jakarta Pusat. Kedua, berita pertama pemberkatan pernikahan.
hendak menerima pemegatan pernikahan Saudara John Heru Panjaitan, putra dari Bapak J. Panjaitan, Ibu R. Borusi Mare-Mare, alamat Jalan Sempurna Gang Baru, nomor 41B, Medan, anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, Sektor 1, dengan Saudari Cici Putri Ningsih Sregar, putri dari Bapak Ramses Sregar almarhum, Ibu Lisnawati Borusi Tanggang, alamat Huta 1 Bandar Rawa Nagori Bandar Gunung, Kecamatan Bandar Marsilam, anggota Gereja Pentakosta Kampung Baru, daerah Simalungun Resort, Pematang Siantar. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Jumat 5 November 2021 di GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, masuk pukul 10 WIB. Ketiga, pengadaan dan pemasangan daun jendela dan pintu GSM sesuai hasil keputusan evaluasi Proja tahun 2021, maka pembangunan gedung sekolah minggu dilanjutkan dengan pengadaan dan pemasangan daun jendela dan pintu gedung sekolah minggu. Marilah kita sama-sama berperan menyelesaikan pembangunan tersebut. Songonima titing di Minggu Tasadarion. Hulian itu hatta, tapi ada marohata, martangnya kita. Uduk serep, doho turuni roha, rohami marhapurusan, merdapot tokho, alia mangna basa di bata jahuba amanami perdengkan basa, nadi padomu hohami, di bagasan lasni roha, anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, nabalahuk kami sesudah hamuluan nami. Tuhan Yesus, mau lihat puji-puji yang may sobarraw nami itu adupamu. Di siala asido tolong ni roham, nasetoktong mangaramu di jala manugu-nugu kami, dia kasudi gulmit ni gulu nami siapari. Tarlumubi maali amang nabasa, dinabuhi kami tolhas marsaur di bagas joromol, di kami akan amarsiha holong arruasmu. Di leon hodo tu kami, hosa dohot gugu na baru, buhi kami marsaur, terlumubi lau tumangihon hatam na subbadiai. Tuhan Yesus, mangerbang ma pinggolmu tumangiho sobba dohot alu-alu nami. Dihamole ato roha nami doali Tuhan, dia kasudi pangaramu tomu Tuhami. Jala di boto kami doali amang nabasa, dia kangulu-ngulu nami, nang dia ka perkarijuan nami. Nang dia kasudi usaha nami di bagasan na sa minggon tuktong doho di ramoti ho kami aliamang at tungali Tuhan molo tungadong piak kadusa pangalawson nami marpamuati maruham midahami pakulingi mahami asabuhi kami Tuhan mangulahon sulaon nami ajari kami mamilangi ari-ari ni bulu nami asa tao kami Tuhan lau pasol hotod diri nami Tuhan saya pasu-pasu masudi akka gul nami siapa hari nang yak kasudi keluarga ganup marsada-sada diakka keluarga nami sisol hot nami ianakon nami nadau siak nami ali Tuhan tu tangamu para sirohay do pasaton nami asa hotok tong namang aramu ti jala matungani kami gabibuhi kami Tuhan merdame sonang marsiha holongan aliamang nabasa apala diobason di patupahuria nami do ibadah melalui live streaming YouTube dohot ibadah melalui sekolah minggu Tuhan Yesus sepasu-pasu mahami akka pangula lalahu makubasi hubartulungo ni roham takas di boto hali Tuhan tumak saya makirim jala masihul dohami ali Tuhan asa buhui hami Tuhan songon nas ujui buhi hami Tuhan beribadah buhi hami Tuhan di bagasan pertangyangan sektor secara tatap muka hinurhon ni ali Tuhan na basa para seroha perdengkan basa
Hodo mulani habisuhon. Saya parbisuhi maaka pamaretta nami, petinggi nami. Asa bui Tuhan pandemi kumit na mason. Bui Tuhan tuntas ngulu nami. Asa mabaur mo itu hasyanda kepertibiot Tuhan. Gabi bui hami Tuhan merdame sonang. Jala bui hami Tuhan pajupang musedo akka keluarga. Terlumubi ali Tuhan debat aja huwa. Yakan na tua-tua nami na kurang sehat. Gabi beribadah di bagas ganup nabi. Terlumubi akan na tua-tua nami na lansia. Sesuai dengan peraturan ni pemerintahan nami. Dang buwi kami marsaur dohok nasida. Aliamang nabasa. Tutangamu para si rohai do pasaton nami. Asa mulo tukpe nasida Tuhan. Beribadah di bagas ganup nabi. Pasu-pasu manasida. Ramoti Tuhan. Asa buwi kami marlas ni roha Tuhan. Pajupang muse. Diaka ari-ari uli naneng roh. Hinurhon yali Tuhan. Saya parbisuhi matutu akasudi pamerta nami. Dinalahu memtutaskon pandemi kopiton. Asabui hami Tuhan songon na somal marsaur di bagas joromon. Nang diak kaulon nami. Tuhan Yesus. Mula ate mari pasa rohan nami. Dihamalate rohan nami doali Tuhan. Ima Tuhan disakapi rohani keluarga. Naneng lau majalo pasu-pasu pardonga sari peon. Diburu ni huriam do anak ni huriam. Terlumubi ali Tuhan diakka nang majalo pasu-pasu. Ima ali Tuhan keluarga ni amang siburu saragi. Dohot keluarga ni amang simurakir. Dohot keluarga ni amang pajaitan. Amang nabasa para si roha bulon. Sakap mu ma Tuhan na jadi Tuhan. Saya padumu jala saya padame rohani keluarga besar kedua belah pihak. Asa dengan marture ulaon pamasu-masuni ulaon di huria dohot ulaon di paradaton merdame sonang nasida Tuhan keluarga kedua belah pihak merlas ni roha nasida dinalahu pabor haton anak dohot burum huriami neneng lau majalo pasu-pasu pardonga persare peon ido apala dilek roha nami aliamang nabasa suang-suangan ali Tuhan dipengot hohami marhite akan aposom naneng lau patupon ni huria nami doale Tuhan padidion dabadia tuak kaya nakon nami aliamang nabasa saiput kori maroha nami asam pitor hami marhaburu satuho paingot hami akan atoras unang manian ale Tuhan ditikir masa padidion rohami mabuani anakon nami lau majalo padidion dabadia hape hami natoras kurang doh hami marsaur di bagas joromon. Tolong hami amang nabasa. Pitori rohanami natoras. Asa toktong nasida marhapuro sa tuho. Unang hulam mabuani anak ko kami rotu huriamon. Dinalahu madjalo padidion nabadia. Asa tao nasida Tuhan marhapurusan. Madok molati tuho. Sa siktong nahuro na mamasu-masu pardongasari pion nasida. Asang giat Tuhan na kaya anak ko na palumehom mito nasida ng tuhami. Dihalas roham jala dia sabab roham nasida amang nabasa para si roha bulon paingot tami ale Tuhan molo dilian ho dihami otik sian akka pasu-pasumi asa manok tong kami madok mola ate tuho terlumubi ale Tuhan songot program ni hurian nami asang giat hami ale Tuhan sektor doho pribadi lahu mangalehon bakti bulanan dohot amplop diakoni sosial setiap bulan na mardalan sasiktong namang nabasa mulo tungpay buwi di pasat tami sa otik las ni roha nami marhiti bakti bulanan dohot amplop persembahan diakoni sasiktong na siya kodo di jalo kami parhitian habauron pasu-pasum di pasat tami tuhuriam terlumubi mali Tuhan diaka amplop diakoni sosialon paingot hami ali Tuhan na marlapata diamang nabasa asa dipakai huria nami laho pasibut tuak kadongan nami na dibagasan arsak ni roha na mabalu duka cita dohot lan na asing hinurhon ni amang nabasa madok mola ate hami tuho jala paingot tami asa manok tok kami dingulo nami madok mola ate tuho terlumubi di pihami amang dinalahu persiapan nami lahu manomu-nomu ari hatu tubum di pesta Natalon paingot hami Tuhan asabui hami Tuhan memberikan persembahan Tuhan dopamu suang-suangoni Tuhan gerakas 10.000 na dipatupan di kantor pusat
Asabui Tuhan akadongan nami pangula, dinabui para ratu berita menaulii sebagai Injil kepada seluruh penduduk sektor masing-masing. Bui ma Tuhan nasida patu pahonon merhita kageraka 10.000 nadi patu pane huriam. Amang nabasa para si roha mulai atodoi pasak roha nami tuhu denggado marture Tuhan evaluasi prujeni huriam nadi patu pahami di hari-hari nong salpu. Jala disakapi rohani hurian nami do amang nabasa mulu asi rohami dahami lahu melanjuton pemasangan don jendela pintu gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus pasu-pasu masuri akka parbuini tangan nami pasu-pasu na dulaon roha nami asa tok kami medok mola ati tuhu. Tuhan Yesus Kristus ama nami di bagasan minggunan leng ro tuho do pasahaton nami daging dohuk ngulu nami asaho nama masu-masu jala mangaramoti hami paingot hami ali Tuhan amang nabasa di hami akana toras asa leono muroha bisuk na siat hoy ala nang sian hodo ali Tuhan mula ni bisuk asa marbisuk kami ali Tuhan dinalahu padimut-dimuton akada danak ne palume hummu tuhami mula ate may soborra nami tuho. Tuhan Yesus satokin nai bigun nami mabarita nauli naneng law di patulhas na posom tuhami di pengot tuhami ali Tuhan asabuhi hami mardame sonang masih haholongan tudong ajolma dinalahu mangulahon akka uhum na sitong marhite siyakko ala ni amang nabasa seliom matuhami roha holong na marsiha holongan asa manok tok kami marhapurusat tuhami paingot tami ali Tuhan asa tok kami marhapurusat tuho ay hodo Tuhan perulun nami tuhodo habauran nami adong piak kadongan nami adong piak kasih sulho nami dang buya ali Tuhan dihirim roha nami dinalahu mangapuli jalan na mangaramoti hami ulat tuhodo hapurusan nami mula ate may soborra nami tuho. Tuhan di bata ama nami para si roha bulun. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa sitong na liamang nabasa. Macay gudang dobe naneng law si hirim ni roha nami. Naneng law si pangidun nami tuho. Alay mangidu mahami marsoba to adopamu. Jumulu urasi madosa ulaon nami. Pasikop mailik-ilik do tangyang nami. At tungali Tuhan diakka ulaon nami sa ganopari. Nang diakka parmingkon nami sa dariope. Tutangamu para si roha bulo nido pasaton nami asa mardame sonak kami jala mulo tukpe hami anot Tuhan buy mula siya bagas jorom na sob badiay toktong mahami ramoti mula ate may sobar roha nami tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tu adopamu amen. Pinuji pinasangap magwarmu nama muliai Tuhan Jehovah bardenggan basa na ditada jala dipuji hami di bagasan Yesus Kristus
Mauliate disombaon roh nami tua depanmu di bagasan minggu nami sadarion. Naing mamarsaur hami ali Tuhan rap dohot hatami. Pasu-pasu roha dohot pikiran nami. Asanggiat ali Tuhan hatami boi tarulau kami di bagasan ngulu nami si ganupari. Marparbue na denggan may di tunga-tunga ni pardalanan ni ngulu nami. Marsaringar maho ali Tuhan nungarade hami ubegisa. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tua depanmu nabadiyai. Amin. Huria nahin haulongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nasaat di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di buku 5 Musa bidu 24. Mamukamai sian ayat 10 pitu. Sahat rodi ayat 10 walu. Ujau kami ma tuhita saluhutna. Songonon madidok hatani debata. Dang jadi papeolonmu uhum tuhalak dagang. Doho tudak danak nasopot somarama. Jala dang jadi buatonmu ulos ni paropuan na babalu bahen sikoram. Ikon paingot ingoton ni roham tahe. Hato bandoho na jolo di Mesir. Hape nung aditobus Jahoba debatam ho siani. Alani ido umbahen hudokon tuho mangulahon si songoni. Ido anggo sahatna. Horas madhita salutna damang dohot dainang. Di bagasan minggu tasadarion. Tema nasat dihita ima mangolu di bagasan dame maradopon dongan jolma. Hidup rukun dengan sesama. Hamunai nolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Di pardalanan ni ngolu ni hajol mauni. Di masa nuaingon. Di zaman nanidok ni zaman naung canggih. Zaman nang modern, zaman nang maju teknologi, nungalam godang be ngoluni jolmai dirajai rohana egois. Nungalam godang be ngoluni jolmai bersifat individualis. Nungalam godang be ngoluni jolmai nuaing bersaing tidak sehat di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Baik di tonga-tonga ni namar keluarga, baik di tonga-tonga ni na bermasyarakat, baik di tonga-tonga ni namar huria, ngamaul be jupangta roha namar dame maradopon dongan jolma. Buasa amang inang didok maul Jepang rohana mardame maradopon dongan jolma. Buasa didok maul Jepang rohana mardame di tonga-tonga ni namar keluarga bermasyarakat tarlumobi di tonga-tonga ni dongan na sahuria. Didok para pesalmendo denggan nai dohot sonang nai molo tungpungu sahudulan akana marhaha anggi. Denggan nai dohot sonang nai. Molo rap sahudulan akana marhaha anggi. Amanami dohot inanami didok do. Daudo hata dame sia tonga-tonga ni jolmai. Molo soolo patalu roha tudongan na jolma. Jala dang nalao jupang ngolu na mardame. Molo soboi marsipasiatan dohot dongan na jolma. Molo swadong roha na marsiargaan maradop pondongan jolma. Totu sahali mauldo jupang ta ngolu na mardame. Mauldo jupang ta ngolu na marhasona ngoni. Molo dangadong roha na marsipasiatan maradop pondongan jolmai. Tudos doi amang inang. Di tonga-tonga ni ngoluta namar keluarga. Asa jupang ngolu namar dame di tonga-tonga ni keluargai. Totu sahali
ikon adong do roha na marsipasiatan antara ama dohot inatay. Ikon adong do roha na marsiagaan antara ianakon dohot na tua-tua. Dang boy marlomo-lomo di tonga-tonga ni keluargai, asa unang tubuh parbadaan di tonga-tonga ni keluargai. Jadi mulu adong do sahalak mangasahon guguna, mulu adong do sahalak mangasahon pikiranna, imana olo tubuh parbadaan dohot perpecahan. Alani manami dohot inanami, mangulu di bagasan dame berarti manotong marholong ni roha di dongan jolma. Asa jupang ngolu na marhasonangan. Molo didok marholong ni roha di dongan jolma pataridahon mai na holong do rohata maradopon debata. Holong roha maradopon dongan, holong marohata maradopon debata. Na duaon dang boy dipisahon. Ala didok do gitonahon Yesus doong dipati rayai. Imana tersurat di Matius 22 ayat 37 satu ayat 30 saat ayat 40 didok do disi ikon haholonganmu do Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum jala dos do arganina padua honon ikon haholonganmu do donganmu jolma doson dirim imana mangarahut patik ni debata. Artina ahadona na yang dipasahat siani amanginau. Molo taduk holong maradopon debata. Berarti ikon holong dorohata maradopon dongan jolma. Jadi molo holan debata do na taholongi alai do ngata jolma tahosomi didok mahita disi pargabus doho nina. Jadi molo boy do tahati dakon holong maradopon jolma berarti tapatari dahon mah holong maradopon jolmai holong maradopon debata. Ikon sejalan do naduai. Ala didok do macayuli jala denggando sasitongna idaon ni tuhatta. Molo tarbaik kita mengulu di bagasan na marholong ni roha tudongan na asing. Macai unde dohot ulido idaon debata rupani. Molo boy hita marsiurupan na mora dohot na pugus. Molo boy hita marsiurupan na gale dohot na gugu. Molo boy hita rap saling melengkapi na adong dohot na so adong. Macai uli jala uneme di adopan ni debata. Macai uli do ngolu na mardame, moloboi rupani rap mardalan, rap mangula, nang pe marasing be akka ugasan dohot sinadongan nabi. Sungguh sangat luar biasa. Kehidupan umat percaya ketika hidup di dalam saling menghargai dan saling menerima perbedaan itu, maka pada saat itulah hidup di dalam kerukunan Tuhan itu tercipta. Asangolu nasongonima pataridahon hasangapon ni debata, molo tarbaen hitarap mangolu huhut marsiargaan. Marsi parsaurat dame nasada dohot na asing, marsi pasangapon nangpe di bagasan status na berbeda. Dangadong be didok debata disi mangasahon diri nasad diri. Dangadong be didok debata disi holan sahalak do nasitong, holan namar pangkatido natoho, holan namoraido natutu. Dangadong be masa si songoni molo naing mangolo hita di bagasa dame namar hasonangan rapon debata. Jadi ikut tabolokon doa manginang rohana so denggan, rohana so olo marsi argaan, rohana so olo marsi pasiatan. Ikut tabolokon dari siya bagasan rohata, asamian ngolu namardame diadopan ni debata. Molo tabereng do silang ni debatai.
vertikal dan horizontal. Molo holan horizontal do silangi berarti dang didoki silang. Artina ahanan yang didok di si amanginang. Marhite silangi naim patari dahon. Holong maradopon dongan jolma dohot holong maradopon debata. Dipatik ni debata na 10 pe didok do. Molo tajaha dipatik na parjolo sa atu patik na paupaton. Disidi patorang do. Songon dia holong maradopon debata. Molo tajaha patik palimahon sahatu patik pasapuluhon di patari dahon mahedisi holong maradopon dongan jolma jadi seimbang ma. Holong maradopon debata, holong marohana maradopon dongan na jolma. Jalatona na pinasahat ni Tuhani ima akka pangalahon na patut siulahono di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Suang-songonido amanginang namasa di tonga-tonga ni turpuk jamita di bagasan minggu sadarion. Songod dia di pasahat debata tona marhite-hite si Musa tu bangso Israel. Asamanian nasida pataridahon ngolu namar holong ni roha maradopon donga jolma. Didok di ayat 10 pitu dang jadi papiolonmu uhum tu halak dagang doho tudak danak na sopot somarama. Jaladang jadi buatonmu ulos ni paropuan na babalu bahen si koram. Sian ayat 10 pitui takasdo ditonahot Tuhan ni. Tu bangso Israel ima pabawahon na so jadi bangso Israeli papeol di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni nasida. Naso jadi bangsoi mabuat ahan naso gabe ugasanna. Naso jadi bangsoi menindas manang mabahen dongan najolma gabe hatoban di hadapanna. Ala didok debata di ayat 10 walu. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe hatoban doho najulu. Ikon diingot bangsoi do hatuban do bangsoi na jolo. Jala nunga di taon akan na hacit. Nunga di taon be songod dia do hacit ni gabe hatoban. Dang adong kebebasan. Jala nuaeng nunga di leon debata kebebasan. Nunga di palua nasida sian na haciti sian parhatobanoni. Naing manian nasida unang be mangulahon si songoni. Unang be mangulahon ahana masa di nasida. Unang adong pikiran apalagi molo dihita di zaman nuaingon. Au naujui hacit do taon. Jadi nuaing halakope ikon hacit do di taon asa di boto karas ningului nina. Jadi ada rasa saling membalaskan apa yang dia alami. Ala hacit di taon naujui naing manen hacit di taon dongan na nuaing. Asarak manau nacit nasida. Alai marida turpu jamita di bagasan minggu sadarion di paingot do. Unang manian di taun donganmu songon nahya na tinaun mi. Molo tukya pehacit di tauko. Unang manian doho donganmu nuaing manau na haciti. Molo nunga di palua debata hosyan na haciti. Ikon boy doho paluaon dongan misyan na haciti. Harus bisa memerdekakan orang lain. Karena kita sudah dimerdekakan oleh Tuhan. Asa jupang ma ngolu namardame marado pondongan dia dopan debata. Alania maname dohot inanami. Didok diturpu jamita digombar hondo. Ia anak na sopot somarama. Ina nama balu, ima nanay manggombarhon, hame meton ni sasahalak doi. Jala nanido ni tuhata disi, asa unang manian, leas rohata, leas rohani bangsoi, marnida jolma, molo tumpe met ibana. Molo tumpe dangadong di ibana, unang leas rohata mamereng dongatay. Molotung pe adong dihamu amanginang, hamulatehon may. Bahin may gabedalan, nalaho mangurupi, molo adong dongan muna namar hahurangan.
Unang gabi tabay ni dalata lau menindas jala lam tapagosa-gosa dongata na hasusaan. Alay kon tabain do na adong dihitai, halobion na adong dihitai, gabi dalan ta laho mamasu-masu dongata jolma. Rikot situtudo di dok debata, ikon diingot do, songot dia do ujui debata mangalehon anak na nasasadai holan humokop jolma pardosai. Songot dia do debata mangalehon anak na nasasadai holan asalau paluahon memerdekakan kehidupan orang percaya. Jadi ikut taingot do holong ni rohani debatai maradok podirita. Asa bui hita mangulahon holong ni roha maradopon dongata jolma. Molo debata sadiri bui maka holongi hita. Tanpa melihat ise do hita, tanpa melihat songot dia do godang ni artata, tanpa melihat songot dia do pangkat na tibonata na adong di hita, berarti hita pe ikon boy do patuduhon holong ni rohai marado podonga jolma tanpa melihat siapa dia dan bagaimana keadaannya. Asa jupang ma nanidok ni dewata ngolu manotong mar holong ni roha maradopon dongan jolma. Ikon boy do amanginang taingot jala ikon boy do tabereng ahado sasitongna nanaing di pasahat dewata marhite-hite turpuk jami taon marhite-hite naung masa di tonga-tonga ni bangsoy. Molo tajado amanginang keseluruhan ni bidu 20 paton di patorang marisi ahado sasitongna naikon taulahon ahado sasitongna naikon tabahen asa jupang ngolu na mardame. Molo tajahado di ayat 10 sia di dokdo tung sura nong sun di gotilho si gotilon mi di hauma hape lupa ho di sadati balan tinggal di haumam dang jadi ho mulak mangalapsa ikon halak dagang dakdanak na sopot somarama dohot paropuan na babalu na punasa asa pasu-pasuon ni Jehovah debatamho disaluhut ulaon ni tanganmo. Nanaing didok disi molo adong na lobi di hita molo adong pasu-pasu di hita ikon boy doi tabagi tudongan na marhahurangani ikon boy do tapakilalahon aha na di taon dongata ikon boy do tapatudos diri taon tudongan na marhahurangani asa taboto hacit do hape molo swadong di iba. Molo nunga boy hita makilalahon diri ni dongani ta anggap dirita berarti taulahon ma ahado nadi hatahon debata di bagasan turpuk jami taun. Dang behita gabe jolma na mangalului keuntungan sian hagaleon ni dongan. Tidak lagi memanfaatkan kesusahan orang lain hanya untuk mendapatkan sesuatu bagi kita. Dang tabaibe hahurangan nidongani gabe pangomongan di hita. Jadi molotung pe adong dope masa si songoni di tonga-tonga ningolutta memanfaatkan kekurangan orang lain hanya untuk keuntungan pribadi. Tiduk debata bertobatlah segera. Roha si songoni dang tarpasu-pasu di hadapan ni debata. Roha na songoni dang roha natama di hadapan ni debata. Alai ikon buido roha na ulo mabayan hahurangan na adong didongani ikon boy manian taberengi jala taurupi maniani
asa jupang ma ngolu namar hasonangani. Alani ido amanami dohot inanami. Molotungpe di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolut tai. Saluhut na dohita adong perbedaan. Dan adong hita saluhut naon hidup di dalam persamaan. Selalu ada perbedaan. Adong do beda ni si A dohot si B. Adong do beda ni selera ni si A dohot si B. Adong do beda ni pendapat ni si B dohot si C. Semua kita hidup di dalam perbedaan. Alani ido didok debata. Hargailah perbedaan itu. Hormatilah hak dan kewajiban yang berbeda itu. Supaya tidak terjadi perpecahan di antara kamu. Ikon boy dohita. Marsi pasangapan di tonga-tonga ni pardalanan ninggoluan. Dang boy holan mangasahon diri tasad diri hita. Dang boy holan mangasahon gogot tasad diri hita. Dang boy holan asa hita na ditangihon, asa aha na tado diulahon. Mulu ido taulahon, jala ido na tabahen. Muncullah perpecahan di tengah-tengah kehidupan kita. Ido ubahan godang nuaing, huria, gabe boy terpecah dua, holan alani perbedaan. Aladang boy mardos ni roha, dang boy marsi argaan, nasada doh na asing, gabe tubuh ma perbedaan, ujung na aha, gabe terpecah dua ma huriai. Gabe dang adong beda me songgop di tonga-tonga ni ngulu ni namar huriai. Alani ido amanami dohot inanami. Hidup dalam kerukunan, maka tercipta kemajuan dan kebaikan. Hidup di dalam kerukunan, maka disitulah tercipta kemajuan dan kebaikan. Boy berengota mangina. Molo disada punguan, molo holan na marsalangan rohado anggota punguani, dang nalau maju punguani. Tetap may berjalan di tempat. Di baik pe program, dang nalaboy diulahon, ala dang adong sadani roha. Dalai molo mangulu di bagasa dame, berarti adong maha majuan, adong maha mubaon, adong ma perkembangan. Songonido nang di bagasan keluarga. Molo hola namar badai do di tonga-tonga ni keluarga tiap hari tiap jom hola marsalangan roha amatai do inatai akhirnya danak ma nagabe korban. Oleh karena itu Tuhan mengatakan betapa banyaknya berkat yang akan kita terima ketika kita hidup di dalam kerukunan, ketika kita hidup saling menghargai. Alai molo sobui dohita marsi argaan, marsi haholongan, marado penasada dohot na asing. Totu sahali tubuh mah tembok pemisah di parsaurata dohot dongan colma. Alanada mungkin amanginang dengan parsauroni molo sai holata pahata-hata do hahurangan ni dongani. Dan mungkin dengan huriai molo parhalado doho ruasi dang boy saroha madalaton akka nadenggan. Alani ido didok Tuhan Yesus. Naing manian hamu marsipasiatan. Naing manian hamu saroha sapikiran di bagasan Yesus Kristus. Asa jupang ngolu namardame marhasonangan maradopon Tuhane. Alani i amanami dohot inanami. Didok debatado. Molo nunga ditobus debatahamu. Sian hatoban ni dosai. Berarti hita pe dituntut do ikon boy manian hita mangolu na olo mengampuni, na olo memaafkan. Molo nunga di merdekahon hita sian dosai, berarti hita pe ikon boy do memerdekakan orang lain.
Jangan lagi ada penindasan, jangan ada lagi penghakiman, jangan ada lagi mengatakan kepada orang lain dia tidak pantas ikut ambil bagian dalam kegiatan gereja karena dia tidak memiliki pendidikan yang baik. Jangan ada lagi jumpa perkataan yang mengatakan dang sarupa ibana dohot au namora ibana napogos. Unang manian masa behata si songonon di tonga-tonga ni ngolutai. Alai songot dia pe hadirio ni dongat tajolmai ikon ta arga hodui. Karena kita di hadapan Tuhan adalah sama. Dang dibereng debata songot dia kehidupan ta. Dang dibereng debata songot dia do obu ni inat taon do omuut ni inataan. Dang dibereng debata songot dia do pahayan ni amatan dohot pahayon ni inatai. Tidak ada perbedaan di hadapan Tuhan. Alani ido didok unang manian ta ciptahon perbedaan di tonga-tonga ni ngolutai. Asa unang masa akka perselisihan, asa unang masa akka hosom, asa unang masa akka late, asa unang masa akka parbadaan, naing manian hita bui mangulu di bagasan roha na marsipasiatan na sada dohot na asing, naing manian hita bui mangulu di bagasan roha na olo mangargahon hadirio ni donganna. Asa tama hita di hadapan ni debata. Alani ido amanami dohot inanami. Gabe si ulahon hata ni debata mahita. Na olo makatidakon. Ngolu na marholong ni roha maradopon dongat jolmai. Na olo makatidakon ngolu na mardame di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutai. Asa gabe si pardohot mahita di harajaon naong pinatupa ni debata tuganup akana porsea na mangolu hobar tulomo ni rohana. Amin martangiang mahita. Mauliate ale Tuhan disombahon rohanami tu adupanmu. Nungabe ale Tuhan ditangio kami hatami. Pasu-pasuon may ale Tuhan asanggiat hatami bui tarulau kami di bagasan ngulu nami. Ajari hami ale Tuhan, asabui hami mangulu di bagasan holong nasiakoi. Asabui hami ale Tuhan mangargahon hadirion ni dongan nami. Asabui hami ale Tuhan mangurupi akadongan nami na marhahurangan. Ajari hami ale Tuhan, saluhut na adong di tonga-tonga ni ngulu nami saluhut na adong di bagasan ngulu nami sudenai na siyako doyale Tuhan alani tamado hami ale Tuhan pataridahon holong mi marhite-hite na ulo hami manarihon dongan nami jolma mulyate ma ale Tuhan disombahon rohanami tuho. Lehon madihami ale Tuhan roha hasadaun roha namardame asabui ale Tuhan marhasadaun ni roha hami dinalaho patupahon na denggan di tonga-tonga ni huriami asabui mardame hami ale Tuhan di tonga-tonga ni ngulu namar huriai asadau masian hami ale Tuhan akka parbola-bolaton asaw nang masa di hami akka parbadaan ho manamajongjongi roha dohot pikiran nami upasat hami manasangulo nami hola tubagas sa tanganmu nabadiay jalo matangiang namion holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuadupanmu nabadiay amin.
Hatani debata ujahan ni hapor seauta laho pasahaton peleata imana tarsurat di 2 Korintus 8 ayat 12 sonon mahatani tuhata ay molo adong rikot ni roha halas sonoton do nadapot datung salpu sian nadapot itu saatna tapasahat mapeliata do telas ni roha. Kuriani Tuhata rap jongjong mahita. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita.
Ale debata amanami na di banua ginjang, di parhatopot rohanami dosian unduk ni rohanami, odo mual ni nasa ulibasa nama uliutus, di son upasat hami do pilihan hamulation nami tuho, sejalo jala pasu-pasu pilihan nami on, asa gabe panindangion, parsaoran dohot ulaon asini rohan di huriamon, bahen mangulu nami gabe pilihan na hombar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaonmu, olong hasitongan dohot hadameonmu di sadok portibion, buhai marohanami marhite-hite tondim, asa saitot tong madok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Malas Yesus Tuhan kita, sai roda sirona tolong turaki Ale amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, leom madihami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu panguncunan, palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disondakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala asi marohana midahita, didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala dipausah orhon madamena tuton ditabe. Shalom, selamat hari Minggu. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku, tak
ku bimbang karena ku tahu kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, takut bimbang karena ku tahu